26 ni 15 zing suimilam 9:50 khan tiah kan theih. UFC flyweight world champion Joshua Van Tluang cu Mizoram ramkulh Hluttaw palai Pu Clement Lalhmingthang mi tampi nih sunglawi ngai in an don. Nihin May ni 30 zan ah Zonet TV channel le Mizoram Mixed Martial Art Association fonh nih Aizawl mi a si. Chim. Chin Mino Myanmar Fighter UFC Flyweight World Champion Joshua Van Bawi Khin rallam an sialnak hmun kip ah leikung bom pawl an hman ruangah khan an zam. Lai lungro.